txhua yam thov ua tsaug nej tus kwv tij tuaj nej tseem muaj nyob rau wb thiab na. Txhob xav dab tsi. Tuaj nam ntxawm zoo sab ntau rau mej sawv daws muab dlej sab. Zoo siab ua tsaug ntau na, tij laug zoo siab thiab na. Txhob quaj na niam ntxawm, txhua tsav txhua yam thov ntuj pab kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo nawb mog. Rov qab mus Nyab Laj teb kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo mus khwv nyiaj khwv txiaj kom tau noj tau haus, kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg na. Zoo siab kawg nkaus li na, cov dej siab ntawm nej txhua tus thov ntuj pab koob hmoov rau nej kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Puas los hauv no, los sab hauv no mas los, los sab hauv no los tau na, ho nej xauj xauj los thov zam txim ntau. Tsis yog hais tias wb muaj nqis yuav tsis pub rau nej pom, tsis yog hais tias wb zoo zoo es tsis pub rau nej saib, qhov ntawd tsis yog li cas na. Twb yog hais tias xav xav kom nej sawv daws los lom zem los nyob hauv no thiaj ze ze, es ib leeg ntxiv ib qho, ib qho pab ib qho me me nyiaj rau peb thiab kom peb thiaj tau coj mus yuav zaub yuav mov noj caij tsheej nqis hav no rov qab los nram xauv npau. Kuj kub los ua siab ntev na mog, nej cov kom tau los ib yam nkaus, wb cov tom no los ib yam nkaus thiab. Wb los hnyo nej los hnyo, xyov daim ntaub no xyov cov tswv cuab no ua vov tsis tsis paub hais li vov pog pem xwb no. Vov nws qhov twg li yom? Wb hu txaj nkauj ntxiv yom, hu rau cov peb cov nyab na.